Ndabaramukije cane, ndabaramukije ndabipfuriza amahoro y'Imana bane namwe. Ego, hama uyu munsi nshatse kuvuga ku kintu co gushima bantu b'Imana, kuko twese turi ab'Imana, abo Allah, twese turi ab'Imana. Ikintu co gushima ni ikintu ciza cane kandi gifasha. Ego, harya iyo umuntu dufate nka jewe ubwanje nkoze nk'akantu koba gatoya, nkakorera nk'umuntu akambwira urakoze, yotuma nyima ibindi vyose mugabo akanshimira. Harya gushima ni vyiza. Ibi nta kindi kintu ndabivuze ndabikuyeko. Nshatse gushimira umuntu yitwa Daniel Mugisha. Daniel Mugisha nukuri aho ari hose vyoba yubahwe. Ntaco mfise co kumuha ariko nukuri ndamushimira cane. Jewe narifuje cane, ndavyipfuza gose ukuntu noronka cano yanje ya YouTube kw'izina ryanje, naho ata vyinshi mfise vyo gushirako canke naho ivyo nshirako vyarivyo vyose, ariko nari naravyifuje kuva kera. Ndavyifuza cane mbere gushikaho ndabibaza Joachim Smith, ego kama ni Smith Josopa w'Ingozi, arabinsigura mugabo sinabitahura cane. Ariko ngira vyari bishaka ko nshika kw'ishingano yo kuri Daniel Mugisha. Daniel Mugisha yaravyigishije, ndabibona kuri Fibi, maze kuyibona arambwira nyene uburyo biri bugende, kuko urabona ko akunda kuvyigisha gose. Maze kuvyumva ko ndabitahuye, Murundi aramfasha, aranyugururira cano yanje, nukuri ndamushimira gose, ndamushimira kandi nkongera nkashimira n'abantu kugira bite kuza bakora s'abonner, amasubscribe, birafasha kugira baduze bagenzi babo. Cane cane aba ngaba bamaze kuronka amasabone menshi canke bamaze kwamamara, barakwiye kubona yuko bakabona ati iyi ni cano y'umuntu akiri muto, bakayipibliya. Bamaze kuyipibliya nawe akaronka ayo masabone, akaronka ayo mahirwe, birafasha cane. Birafasha gose. Rero Daniel Mugisha, Daniel Mugisha ndasubiyemwo aho uri hose nukuri wubahwe, ndi muri bamwe ushobora kuba uriko urakorera ineza, ndi muri bamwe kuba nagize gute wamfashije nkaronka iyo cano kandi nkaba nayirose numva ndayishaka ndayihahaye. Si ukuvuga ngo ndi wa wundi nzofata ngo urayinyuguruye ngo nce nicara, bivanye n'ukungene nari ndabishaka, nukuri niyo mpamvu nshimye bivuye ku mutima, bivuye ku mutima rero aho uri hose wumve yuko ndagushimira bivuye hehe ku mutima. Rero n'abandi barakwiye kuza, dufate naho uwo aradufasha tukagira gute tukaronka izo cano, hariho n'abandi namwe abantu mukurikirana, dufate ibintu biri ku mbuga ngurukana bumenyi, gukora subscribe umuntu nukuri biramufasha gose. Naho ufyonda karya kantu kirenganira uba umufashije kandi umuteje imbere. Gusa nuko abarundi tudakunda ibintu vyo gutezanya imbere, ntavyo dukunda vraiment. Tubona yuko menga urya niwamuteza imbere uca umenga uzoba umugiriye ikintu kirekire. Rero nukuri twige umutima w'urukundo, tugire umutima w'urukundo wo gufasha, dukundane, bizodufasha kandi bizodushikana kw'iterambere. Ego, hama murakoze cane, murakoze gose, ndabashimira cane ku bantu bankurikirana canke bamaze kunkorera amasabone, abatarayikora nabo bafyonde harya hepfo ku gakengeri bazoba bamfashije cane. Murakoze, Uwiteka abazigame mu vyanyu no mu banyu. Murakoze cane.